everyone. Aji bi moi Ngatjong Ching village under Longleng district, Nagaland. Moi yate jaina visit kuribole ase, to ama khan eke visit kuri de. Chalo. Acha, finally etia Ngatjong Ching village etu punchise, Ngatjong Ching. To yate church ke jaina sabo de. Ngatjong Ching Baptist Church. Oh. Eneka ase de. Aro jaina morung khan keneka ase yate visit kuri de. Yo. Helicopter, etu toh helicopter nishina ase de etu toh. Yo, teka ke ma teka yo. Bapre. Pangkha khan toh. Etu toh ki na na etu toh. Actually, etu moi etu thik najane de, kile moi bi first time visit kuri ase etu bosti te. Hey, pola ase. Etia moi Ngatlang morung ekta ase, Ngatjong Ching te morung ekta ase. Moi yate jaina sabo de. Etu Ngatlang Ching. Acha, age te thaka etu helicopter bi yate bi ase toh. Helicopter ase koise. Etu khira toh na. Na? Etu la pangkha ase. Acha, poila poila na. Ngatlang morung. Etu toh Ngatlang morung na. Jaina sabo de. Hey, eman bhal. Acha, yate log drum khan bi eku nai. Yate sob eni meeting khan, ki ki khan hoibole banaise naki? Ha? Acha. Jaina tai khan bi. Hey, etu toh pura compulsory ase de. Etu joina rati te etu yate cholai na jabole. Acha. Aro bosti la view moi dikhai dibo. Rasta toh ephale jabole ase. Olop moi view dikhai dibo. Aro view toh ena ase. Etia moi indigenous house ekta te moi visit kuri de.